Agi ngenang berita nya, pengelantang ti diasai ke Sarawak diatu asil ti ditempa kenyau ari suba ngena chuan ti sama nadai ngira penatai rakyat. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, konsep fusyen ti ngempuru semua rayat pupu bansa enggau jalai pengarap nyengkaum tuai nentuka perintah ngelanggur pemansang Sarawak dudi hari nuju pemansang ti diasai ke diatu. And the very word fusion is actually a combination of various gases into one. Jadi kita di Sarawak ni, rupa-rupanya we have practiced this. Kerana all Sarawakian, irrespective of our background, social status and religious faith, we fuse together as a Sarawakian to protect Sarawak and improve Sarawak. With that of understanding among leaders, giving priority to Sarawak's unity, we are able to govern based on our mood dengan acuan kita sendiri. Sebab itu kita tak ada masalah. Orang lain masalah, kita tidak masalah. Kerana kita sudah fuse in the cake with the same mold, the same cuan. Cubit kanan kiri sakit, cubit kiri kanan sakit. You touch one, you touch all. That is kita punya position. And until today, with that fusion, we are able to move forward. Iya nyebut jaku nya, ba pengerami makai lemai Aum Besai Triennial Sarawak Dayak National Union SDNU ditu kena hari lima. Ku iya agi, kelimpah hari penyerakup antara rakyat, penyerakup polisi ba Sarawak mega ngesan tanggung pengawa besai labannya nentu ke bala tuai ba kandang menua tu meri perati ngagai pemansang ukai irau ke belayak ngau pangan diri berindi ari genap tuai belak nyukung pangan diri nyengkaum ba renggat baruh.